Ulluni makkunani tuttunniarnerit aavarnerillu ingerlanneqaleruttorput, angutaanaanngillalli aavartartut, aamma arnat aavartarput. Amerlasuujusugut qaqqat alanngui takunikuusimassavarput immaqalu aamma ersikumisaarluta. Qaqqat alanngui saqqummerneraniit ukiut 11 qaangiuttullu qaqqat alanngui nanginnera saqqummiliivippoq. Pisarneq malillugu Messengerikkuttaaq attaveqartarumaarpugut. Illeq akunnermik ataatsimik aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqqat alanngui tassa ukiut 11 matuma siorna saqqummerpoq. Aajuna tassa Malik Kleist illit qaqqat alanngui suliarinikuuat, angunnguaq aana isiginnaartitsisoralugu aamma. Taamatut saqqummersitseqqilluni ukiut 11 saqqummersitsinikuunani qanoq ippa? Pissanganaqaaq. Oqaatigisinnaavarsi kisianni unnuap taarnerpaaffiani aamma saqqummernikuuvoq 14-imi. Kisianni sivisuumik taamatut saqqummersitsinikuunani soorunami pissanganartorujussuuvoq. Eqqarsaatiginarlugu pissangaamerujussuartoq. Tassa saqqummiliivippoq. Ja. Uumatit immaqa aallalaartarpoq. Ja, ulluni qaninnerni ulapputigilaarnikuugakku aaqqitassat kingullerpaat aaqqilaarlugit taava tassani stressertorujussuugaluarpunga massakkut eqqissiiminaarpunga kisianni angunnguaq naapeqqujarakku inuttaa pissanganerarluni pissangaqqilerpunga. Angunnguaq Larsen, isiginnaartitsisartutut aamma illit ilaavutit. Una suliaralugu qanoq ippa? Pikkunarsimaqaaq, taamani 19-imi Islandimi qaammatit pingasut filmiliorlunga. Taava nunatsinni utereerluta feriareerluta aasakkut tassa Nuup Kangerluani sapaatip-akunneri tallimat arfinillit. Arfinillit. Filmiliorpugut. Tassa nuanneqaaq pikkunarlunilu qilanaarpugullu inernera takunissaa. Unnuup ingerlanerani oqaluttuarissavarsi qanoq immiussisimanersusi. Aap, tuttut maanna oqaluuserissavarput. Ataguli nunatsinni sumi tuttoqarnersoq takulaariartigu. Uani nunap assingani takusinnaavarput tassa nunatsinni sumiiffinni tuttoqarnersoq. Tassa ualimmut oqaluuserisimavarput sumiuna tuttulik Tunumi tuttoqarpa apeqqutigivara, imaappoq naamik tuttoqanngilaq. Taamaalilluta una takusassiarilaarparput, qalipaataa apeqqutaanngilaq, takussutissaannaavoq sumi tuttoqarnersoq. Maani pulaartugut tikilluaqqorusuppakka Laila Vivian Petersen, paniit Arnaq Davidsen pulaaqatigivat, aamma Lone Petersen. Tamassa. Arnaanaavusi kisiat tuttut tungaatigut assigiiffeqarpusi. Lone, illit tuttoqarfiginngitsumi tassa Nanortalimminngaanneerputit, uani aamma assimi takuarput Kujataani tuttoqanngilaq. Tuttut qanoruna inuuninnut pulariasaartut? 2018-imi USA naapinnikuugakku tuttunniartartut aalisartuulluni piniartuugami. Taamaalilluni tuttunniarnermut isernikuuvunga. Ukioq 2018 siullerpaamik aatsaat tuttulerusalerpunga. Ukiut manna ukiut tallimassaat tuttunniaqataallungalu tuttulereqataavunga. Sava Nunaanninngaanneerputit, tuttutortarpit? Naamik. Tuttutortarnikuunngilanga, misilittarnikuuara mamarinagu. Taava ukiuni arlariinni misilikkaluartarnikuuara, Nuummi nuuttareerlungalu aamma misilittarnikuugaluarpara kisianni mamarilernikuunnginnakku. Ukiut ingerlanerini imminut oqarfiginikuuvunga nammineerlunga tuttukkuma tuttutortalerumaarpunga. Taava aasaq taanna 2018-imi aggustip aallaqqaataani aavartarfigisatsinnik aavarluta ulloq taannarpiaq tuttukkama ulloq taanna tuttutortalerpunga. Tassa ullormi mamarilerpit? Tassa ullumi allamik nerisassaqannginnatta. Okay. Aavarpugut, nunat timaaniippugut, taquarput nerisarinngikkitsigit tuttuunnarnik nerisaqassagatta. Kisianni aamma paasivara piffimmiit piffimmut tuttut mamassusaat allaasut. Taavalu qanittut suliarinerit qanittullu nerisassiarinerit apeqqutaasartut. Aana Arnaq, Tassa tikisinnaavarput uku assit. Uku assit qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tuttunnikuulluta aattuileraangatta assiliisarpugut eqqaamaniassagatsigit. Taava tassani assinga takuneqarsinnaavoq tuttunnikuullunga aattuisunga. Qanga peerparpit? 2018-imi nakkutigineqarlunga peerneqarpunga. Anaana aajuna. Laila, tassa illit Maniitsormiuuvutit. Ja. Tuttut tassa ilitsoqqussarivatit. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa imaakkami qatanngutigiilluta uagut pingasuuvugut. Taava qatanngutigiinni nukarlersaavunga, aneqarpunga marluk. Taakkua ukiuni sisamani tallimani nikingavugut. Taava meeraanitsinni Paamiuni tassa angalaartorujussuusarpugut. Angajoqqaakka pinialuttarlutik. Taava tuttunniarnermut tunngatillugu inuusuttuaraanngoriartorninni Maniitsumi, tassa anikka illooqqakkalu arlalissuullutik aavariartarput. Qaffariapaarsuttaaraluarama ilaarusullunga kisianni itigartitaajuaannarpunga naluara sooq. Uterikkaluaqaanga kisianni tassuuna mangaallattarnikuuvunga naluara immaqa persaqorsersuutaanatu immaqa isigisimavaanga taamani. Tassa taanna aallaavigalugu Mikigamali imaattoq aalisarneq eqqarsaatigalugu makkuninngalu oqarnikuugama uanga angisuunngoruma nammineq piniartalissaanga. Aap. Aap. Taava nassataqarpusi, aajuku nassataqangaatsiarpusi, tassa tuttunniaraangassi, siullermik Lone. Illit immaqa siulliullutit aperilaariarikkit. 2018-imi aatsaat tuttunniaqataasalerputit. Panertiterinissaq qanoq ilinniarpit? Panertiterinissaq meeraaninngaanniillu ilitsoqqussarisareerpara kipparsimaffinni ukiut tamaasa anaana pilisut ikiortarnikuugatsigit. Ataata natsersuarnik piniartoq uagut niviarsiaqqat ikiuisuusarpugut taamaammat tisanermut sungiusereernikuullunga imaattoq angutaatigut naapinnikuuara. Taava panertulinermut tuttunik panertitsineq, Iivalip ilinniartigipaanga siullerpaamik qanoq iliortarnersut ipaa aallaavigalugit, tisasarnerit. Taava Iivaliminngaanniit anniitama anaanaat aamma ilinniartigipaanga oqaluttuutarlunga tuttunut tunngasunut. Nalunngilara aamma tuttunik panertiterisartusi mamalinnik. Tassa aajukua. Oqaluttuarisinnaavigit? Immikkuffaarik panertittarparput mikinerusunngorlugu, saanerusunngorlugu, hvidløgssaltinik kuerarlugit. Immikkut snackererujoortarparput ulluinnarsiutigalugit. Nassuerutigissavarput itikkakuusorujussuuvunga uku tungaatigut. Kisianni qanoq sivisutigisumik panertitsiniaasoqartarpa? Sila apeqqutaanerpaasarpoq. Silagit eqqeraangatsigit ilaannikkut ullut pingasut sisamat. Kisianni ata siaartareernerininngaanniit. Sialleqattaartillugu ulissimaannartillugit sivisunerulaartarpoq. Laila, tassa aamma illit ilitsoqqussarivatit taamatut tuttunniartarneq. Tuttunniaraangassi aamma saniatigut allanut suliaqartarpusi. Uku tassa immaqa kujataarmeeriarama oqangajappungaluunniit kipparaangassi, kisianni aavaraangassi isumagisarparsi. Tassa eqqaalaassavara Lone ukuarigatsigu. Taava nalaatsorneriinnakkut una imatut pingasuulluta arnat aavartartunik taalluta ilaa imaattoq. Taamatut issiaqatigerujoorpugut. Tuttut panertunut tunngatillugu eqqaalaassavara uiga Peter Davidsenip sungiusaasuunikuugami ukiorpassuarni arsartartuni. Taamaattumik Anniitap Peter H. Petersenillu erneri Andersilu Ivalilu imaattoq arsartittarnikuugamita taamaalilluta ilisarilerlugit. Taamaalilluta aggersarpaatigut qaagitsi takutissavassi, panertulisarnitsinnut tunngatillugu. Taava takutippaa taamaallutik. Taava tassa taamaalillutik aamma kulturitsinnut pingaarutilerujussuarmik Annitallu Piitallu imaattoq ilikkartippaatigut, uagullu aamma allat aamma ilikkartillugit. Aajuku assimik takusinnaavarput Lone panertiterinersi, qanoq iliortarpisi? Tuttut pisarineraninngaanniit neqaa usseq, qanormaanna issilaarnissaa utaqqilaariarlugit tisarujoortarparput, soorlu assersuutigalugu sisamanik ipaqarpat tamaat immikkut tamarmik ipaat piiaqqaarlugit, tisaffaarillugit, siaartiterlugit panertittarparput. Qanoq suliarisarpisigit, tassa tuttut pisareriarlugit, taava agguffaarillugit, taava tassaniitillugit? Tassa soorlu quttoratigigatsigit assigiinngitsunik ipaqarpoq. Tassa taakku immikkoortitiffaareriarlugit, saatunngorlugu tisallugit. Assimi takuvarput ilieraqqammi, maneqqammisut. Tassa saalisillugit siaartitertarparput immikkoortiterlugit soorlu sorliit qanga tisappat. Takusinnaalerlugit. Sumi unnuisarpisi? Tupermi. Tassa imaakami ameralimmik pulariarluta majortat aamma nooriarluta kuukkut majorujoortarpugut, sivikinnerpaamik majoratta halv time, sivisunerpaamik majoratta 9 tiimit tungaanut majornikuuvugut, apeqqutaasarami qanoq kuukkuutiginersoq, qanorlu siaaqatiginersoq. Taava tupeqarfeqarpugut, nerisarfeqarpoq, tisasarfeqarpoq, arlariit tuttunniarneq aallartinnerani ilagisarparput. Ilissimi? Tassa tuttunniaraangatta ukiut kaajallallu ilaa pinialuttaarta assigiinngitsunik. Taava imaattut. Eqalunniaraangatta sapaatip akunnera sinnerlugu atorsinnaasarparput, immaqa ullut qulingajaat aamma assigiinnarpaa aamma tuttut panertut. Tuttut panertuliaangatta. Taavalu aamma kapisillit. Aamma tarajortersinnaallutigit pisarpugut. Soorlu ukua ilaa. Eqalu pujoorlugu, tuttut panertut pujoorlugu. Taava asimi ullut qulipajaat asimiikkutta taava tatsini uffarfeqarpugut. Okay. Suu. Aa. Maanna takusaqarfigissavarput Maniitsormioq meeraallunilu tuttunniaqataasalersimasoq. Taassuma ukiuni kingullerni aavarnermini filmiliorneq atugarilersimavaa. Immiussaasali ilai takulaariartigit. 1984-imi inunngortup Malik Bornhusep ilitsoqqussaraa aavarfiup nalaani Maniitsumiit Kangerlussuarmut ilaquttani nalunngisanilu ilaalugit aavariartarneq. Tuttunniaqqaarninilu eqqaamalluarpaa. Ukioq taanna pernarama tassa tuttunniarnermut ilaaninni siullerpaaq 92-imi arfineq-pingasuliisussaallunga Sarfartumi pernarnikuuvunga taamanikkut. Tuttunniarnermi nunakkut pisungaatsiarfiusarpoq. Tamannalu aamma Maliup eqqaamalluarpaa. Pisorujussuarlunga eqqaamavara taamani nukappiaraallunga. Sarfartup tappikani qaavanut pernarniartikkaminnga. Pikkunartutut eqqaamavara. Peroreeraluarluni suli pisunnerit pikkunarsinnaasut oqaatigaa. Ilikkarnikuuaalu pisoreerluni apuuffissamut qilanaartuummik qimatsilaartarneq. Ilaannikkut tarrutitivissuartukasaalluta ulloq naavillugu pisussinnaasarpugut. Apeqqutaasarami sumi pisarinerigut. Tupermi imaluunniit angallammiititaarluni suut tavaannini qaratsakkut nukkassaataasartorujussuugamik apunniapiluussutigisarpakka uanga suut tavaanniunerup. Eqqaaneqareersutut aavariaraangamik Manitsumiit Kangerlussualiartarput. Aqqutaa isorartummat ullorpaaluit ilaatigut aavarfimminniissinnaasarput. Ja. Apeqqutaasorujussuuvoq panertuliniarnerluta, piliniaraangatta sapaatip akunnera minnaarparaluunniit immaqa kingullermik ulloq qulingiluat panertinniarpagut panertuliagut. Taava panertulisussaatigaata soorunami ilaatigut sivikinnerusarpoq. Angalanermi sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qaammataasakkut sumissusersiutitalimmik malinnaavigineqarsinnaasumik atortorissaaruteqartarput. Taassuma saniatigut angallatit arlariiullutik angalaqatigiittarput. Ikiueqqaarnermut karseeqqamik nassartarpugut kilertoqassatillugu arlaattulluunniit ajutoortoqassatillugu. Taava angalanitsinni angallatit marluusaratta taavalu gummibådimik aamma sillimmateqartarluta. Sorlinnguleq silarteq. Majortussaatilluta kuukkut puttaqutit uanga pingaartittorujussuusarpakka. Kuuk sarfartarnermik sakkortunermillu. Nillariinnaviulluni. Maliup oqaatigaa meeraanerminilli aavariaqataasarnini perorsaatigalugulu naammagittarnikkut nukkassaatigisarsimallugu. Yes! Taamaammallu aamma pingaartitaraa nammineq meeqqani piniariaqataasalernissaat. Taava meeqqannut aamma nuannersortai takutikkusullugit, misigitikkusullugillu imaat. Taamaammat ingammik nukappiaraq ajunngeriarutta siunissami kalitaajuartarnissaa ilimagilluinnarpara. Aap, tassa Maliup eqqaavaa pingaarnini aamma. Arnaq, illit pingaarnerit qanoq eqqaamavigit? Eqqaamavara siullermik oqarfigaanga aallaassagigit. Kisianni qinngutitaani qernertittaqattaarami tarreqattaarluni. Imaak sussaaginnaraluarama oqarn-, aallaaginnassagiga. Taava imaattoq ersiummerlunga imaattoq sequnngeriarlunga igikkama tuttu uummateroorlugu. Koo. Taava tassani nilliallunga ornippaa nuannaarsuarlu. Tassa takuarput aamma assimik takutinneqarpoq. Meerakasiillutillu tassa tuttunniaqataasalerputit. Suut meeraaninni eqqaamavigit tuttunniaqataasarninni? Amerlapput. Eqqaamajuaannagassaq Siorarsuarniikkaangatta imaat arpaqattaartarnikuuvunga Siorarsuarni. Tamakkua pisorujussuartarnikut eqqaamavakka. Suna puigukkiunnikuuit? Immaqa pernarama. Taanna puigugassaannga. Anaanaata eqqaamasimassavaa? Tassa imaat arnaq, Peterlu naapikkatta 99-imili. Taava paasigatsigu pinialunnermi soqutigisaqaqatigiilluta. Taava taamaalilluta ilinniartuunitta nalaani imaat anguniagaqalerpugut. Naammasseriarluta ilinniakkatsinnik angallatitaarusuppugut. Aamma namminerisatsinnik initaarusuppugut. Taamaattumik anguniagaqarneq taanna siunnerfigalugu naammasserusuppugut. Taavalu taakkua ilungersungaarluta angorusullutigu angullutigu allaat alersit putoortitilaarsinnaasut qaammammut akissarsiuttut 500 kroner taamaallaat lommepengerisinnaavara sinneri toqqorlutik. Taava arnaq tassa inunngormalli suli pisussinnaanngitsorli asiliaattarnikuuarput. Taamaattumik ilitsoqqussanik ulikkaavippoq. Pinialunnermut tunngatillugu assigiinngitsorpassuarnik isigisaminik namminersorniartarpoq aamma. Aamma taanna soorlu siornaakkunni imaat namminersorluni aattuerusunneq eqqarsaatigalugu. Aamma. Sillimaniarneq aamma ilanngutassiami eqqaaneqarpoq. Sillimaniarneq qanoq pingaartitsigisarpisi? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, nalunartarami ilaa silaannaap allanngoriartornerani aamma angalasarnitsinni takusaqarput, qanoq tassanngaannaq allanngoriataarsinnaatiginersut taavalu anorit qanoq sakkortutiginersut. Taamaattumik niisanniarutta, kapisilinniarutta, eqalunniarutta, tuttunniarutta, sugutta, pinngitsoornata sillimaniarnermut tunngasut aaqqilluaqqissaarsimasariaqarput. Ilissi Miluunniit? Uagut tisasuugatta saversorlutalu aallaasillu. Førstehjælpinut atortukujuit, imminut mianersorneq, imminut paarineq, VHF-it, raatiuaqqat attaveqarsinnaajuaannarnissarput aamma pingaartittarparput. Ja. Qanoq sivisut tassa nalunngilara aggustusip aallaqqaataani tuttut ammartarput. Qanoq sivisutigisumik tuttunniartarpisi? Ilaannikkut sapaatip akunnera, ilaannikkut ullut 10, 11, asimeerujoortarpugut attaveerutigivilluta attaveerulluta. Qaqugu unittarpisi? Septembarimi immaqaluunniit? Septembarip qiteqqunnerata missaani Iivali majorunnaartarpoq. Majorsinnaajunnaaraangami kuukillivallaaraangat. Taava kilaarsaarfimmi nuuttarpoq, piniarfigisinnaasut allat aalajangersimasut piniarfigilertarlugit. Taava uanga sulinngiffeqartarnikka killeqartaramik taamaammat piffissami aalajangersimasumi kisimi ilaasinnaasarpunga. Ukummi soorlu toqqorterinerit qanoq atortigivisigit? Ukiut naallugu toqqortererusaartarpugut, oqareernittullu Iivali aalisartuulluni piniartuugami taava nammineq nerisassatsinnik pilersortuuvugut eqalunniarnerit, kapisilinniarnerit, pujoorinerit, niisat, puisit, aalisakkat assigiinngitsut, taava niuertarfinninngaanniit neqineq pisivallaarneq ajorpugut. Nunamiikkaangassi sivitsorneq ajorput nunamiinnersoq. Misigineq ajorpit Nuummut uterusoqaanga? Netflixilaarusoqaanga? Naa. Imaat nuannertarnermik eqqissiivilluni nunameerujoorneq. Siornatigut imaat inuuneq allaqqinnaat ingerlagallarmat nunamiikkaangama kiserliortutut misigisarnikuuvunga. Illoqarfimmut angerlarserneq misigisarnikuuvunga. Qanorluunniit piffissaq sivikitsigisoq nunamiilaaraluaraangama ima angerlarserneq taanna illoqarfimmi misigisarnikuuara. Kisianni Iivali naapittareernerani nunameerujussuartarnitsinni eqqissinarnermik. Taava apeqqutaagami aamma inuunermik toqqissisimaneq. Isumaqarujussuartoq nunamiinissamut. Ungasarpunga aallaleraangat, qimaleraangatsigu tuttunniarfipput. Maannakkut sapaatip akunnera pingasungajaat, marloriarluta akornatut nuuliarpugut taava aqaguani aallaqqittarluta. Ungaqaanga, sivikinaasoqaanga, aamma suli aavaqqikkusukkaluarpunga. Okay. Arnaq illimmi tassa ilitsoqqussarivat tuttunniarneq. Nuummut angerlarsertarpit? Assut. Kammakka kipinnerusarpakka. Qanoq sivisutigisumik nunamiittarpisi? Tassa uagut suliffeqaratta tamatta uigalu. Taamaattumik qaammat ataasiinnaq taanna feriarsinnaatitaagatta. Taava qaammatip iluani atorluarusuttaqaagut, pinialunnermut tunngatillugu katersilluta. Taava Netfliximut tunngatillugu eqqaasanni ullumikkut teknologi ila torrangaarmat, siuarsimangaarmat pilerniarillariga, qangamma siorna. Sunaaffa paniga mobilimini downloaderisimasoq. Aavarniarluta pileriallariga seriarujoortoq. Ukiormanna. Aha, ukiormanna, okay. Suu, ukiormanna. Tassa imaattoq. Angutitarput, tassa pingasuinnaalluta ila imaattortaratta, nunat timaannarsuaniittaratta aamma uagut majortaratta. Taava tassa mikinerani suli pisussinnaanngitsoq, tassa majortarpugut, taava angutitarput kisimiilluni aallarsinnaasarput angisoorniarluni. Taava uninngaannarneq ajoratta uagut aallaaserlunga imaattoq angallaterujoorsinnaasarpara eqqaani. Angallaterujoorniarlugu tuttunik naammattuuriataarsinnaasarpugut, taamaalilluta pisariaqarlutigu. Qanormi pililluartarpisi? Ukiut naanissaannut peqarluartarpisi? Tassa assigiinngitsunik peqartarpugut soorlu ila ukua eqaluit kapisillit, arnarluit, saarulliit, niisat, appat, sorpassuit. Taava taakkua inissaqartikkumallugit arfineq-marlunut qerititsiveqarpugut angisuunik. Kakkaak. Tassami ila kalaallit nerisassaatigut mamaqigamik uagutsinnut aamma qanoq naleqquttuullutik ila. Tassa taanna pingaartittorujussuarput kulturitsinnut sumiluunniit nuna tikiffigisarput nerisassat qitiupajaartarput uanga isinni. Juullimi nerisassaqarluartarpusi? Juullimi aap, nerisassaqarluartarpugut assigiinngitsunik aamma ilaquttagut ikinngutigut nalliuttorsiornerni, inuuissiornerni, arnaq oktoberimi inuuissiortarami. Taava oktoberimi uagut taamaatipajaartaratta, imaattoq, sila nillertileraangat. Taava taamaalilluta ukiumut pilinerput, ila upernaaminngaanniit ukiamut pilinerput taava taamaalillugu inuuissiornerat iluatsillugu tamaasa qaqillugit pilluaatigisarpagut. Ilissimi juullikkunni aamma kalaaliminertuulluartarpisi? Juullikkunni kalaaliminertuulluartarpugut. Paniga december 22-ani aamma inuuveqarami. Juullinngilaataani kaffillerneq aamma taamatullu piliarinikuusatsinnik sassaalliineq. Uanga ilaquttakkaagama, taava ilaquttakka, ilaquttagut nalunngisagut neriartoqqusinnaasarparput taava sorpassuarnik aamma qalluilluta nerisarnerit kisianni aamma ukua silattoqqut soorunami qallunaaminertaqartarput nalinginnaasumik qeerlutuut kisianni tuttut, savat, umimmanniartarput aamma. Angutitagut aperilaarusuppakka, ikkua angut marluk. Malik, illit tuttunniartarpit? Massakkuunngitsoq ulapinnermi filmini ulapputeqarnermi. Kisianni inuusuttuullunga tuttunniartarnikuuvunga. Inuusuttuullutit? Inuusuttuullunga. Piffissaqarallarama. Massakkut immaqa qivittorniartoq. Angunnguaq, illimmi? Ja, tassa ukiut kingulliit aavartuaannarpugut ukiut tamaasa tungutarlu. Tassa sianernissaa utaqqiinnarpara taava aallassaagut. Qanga pernarpit? Uanga 22-miippunga, immaqa 17 18-ikkunni aatsaat. Okay, illimmi, Malik? Qassimiusimassava? Immaqa 21 missaani ukioqarpunga. Qangarujussuaq. Okay, yes. Aap, qujanarujussuaq unnuk manna tuttut allallu pilisarnerit maani samminerani pulaarsinnaagassi. Qujanaq illillu. Qujanaq illillu. Nukannguaq Mathiesen Arctic Hubimi sulisoq maanna attaveqarfigaarput. Tassa Arctic Hub aaqqissugaanik marsimi aappaagu soqutiginarluinnartumik pisoqartitsisoqartussaavoq. Nukannguaq, haluu. Hej. Siullermik Arctic Hub taanna sunaana? Arctic Hubi nunatsinni Issittumi pillugu ilisimatusartartunut suleqataasunullu ataatsimoorfittut atuuffeqarpoq. Arctic Hub Issittumi ilisimasat tamanut ammasunngortinniarlugit sulissuteqartartuuvoq. Issittumi ilisimatusarfiusut ingerlanneqartut pillugit innuttaasunut tamanut ingerlatitseqatigiiffinnullu ammasunngortinniarlugit sulissuteqartarpoq. Suliffeqarfik ukiup aappassaa ingerlavoq. Ukioq kaajallallugu ilisimatuussutsikkut ataqatigiissaakkanut peqataatitaqartarpugut ataqatigiissaarisarlutalu. Soorlu suliniut paasisavut unnummi eqqartorniakkat ilagigaat. Susoqartitsiniartusi una? Tassa Arctic Hubimi suliniutitta ilagaat paasisavut. Paasisavut tassaavoq ilisimatusartartut ilisimasaminnik paasititsinnik aallaqqinneqqisaannerat. Ph.d.-nik nunatsinni nunarput pillugu ilisimatusartut ukiullu marluk iluanni naammassereersimasut suliaminnik tunniussisimasut unammissapput. Qaqugu tassa aamma kikkut ilaasinnaappat? Suliniut paasisavut Ilisimatusarfik suleqatigalugu ataqatigiissarparput. Unammisut tallimat immikkut tamarmik tulleriiaallutik minutsit 5 iluanni saqqummiissapput. Ajugaasoq aningaasanik 25.000 kroninik eqqugassaqarpoq. Taannalu Kalaallit Nunaata Brugsenniata aningaasalerpaa, sisamanik naliliisartoqassapput. Taava massakkut peqataasussanik ujaarlerpugut. Taamaattumik nunatsinni ph.d.-lioruit qinnuteqarfissaq aallartereerpoq. Decembarip aallaqqaataani qinnuteqarfissaq kingulliussaaq. Taava decembarip qeqqata missaani peqataasussat nassaarereersimassavagut. Taava paasititsiniallaqqinneqqusaanneq pissaaq 1. marts 2023, Hans Lynge Inersuani Katuami, nalunaaqutaq 19.30. Taavalu taanna KNR-ikkut toqqaannaq aallakaatinneqarumaarluni. Nukannguaq, ph.d.-liornikut nunatsinni amerlavallaanngillat. Peqataasussat qanoq takorloorneqarpat? Paasisakka malillugit, Ilisimatusarfimmut attuumassuteqarlutik ph.d.-liortut immaqa 30 missaaniipput. Kisianni Pinngortitaleriffik aamma ph.d.-liortunik peqarpoq. Taavalu ukua, qanoq taasarpaat, erhvervimik sullissisut. Taakku aamma peqarput. Imatut Ilisimatusarfimmut attuumassuteqanngikkaluartunik amerlasuunik peqarpoq. Tassa peqataasussaqarluarpusi? Tassa neriuppugut, tallimat qinnuteqartut toqqarneqarumaarput. Peqataaniaraanni sumut qinnuteqartoqassava? Arlaatigut Facebookeqarpisi immaqaluunniit arlaannik qanoq iliortoqassava? Siullertut paasissutissat inuk nammineq pillugu. Taavalu qulequtaq saqqummiunniagaq, imarisaalu nassiunneqassapput kiisalu videoliaqqamik qinnuteqaammik ilanngunneqassaaq. Qinnuteqaatit nalilersorneqassapput ilinniakkamut tunngasumik piginnaasaqassusaat, taavalu ingerlatitseqqiinermik piginnaasaqassusaat aallaavigalugu. Nukannguaq Mathiesen, qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Pisoq qanillileriarpat paasiniaaffigeqqikkumaarparsi. Qujanaq. Arnaannarninngaanniit angutaannarnut nuuppunga. Malik Kleist aamma Angunnguaq Larsen. Malik Kleist, erinarsortartuuvutit aamma illit nipilersortartuuvutit. Kisianni paaserusulaarpakka kikkuuvisi? Malik, illit kinaavit? Nalunngilarsi erinarsortartutut aamma filmiliortartutut. Kisianni kinaavit? Asiki, qallumi nuunneqanngilanga. Naam, tassa inuinnakkuluuvunga, meeraqarpunga pingasut taavalu aappaqarlunga. Ilaqutaqarpunga aamma allanik. Yes. Angunnguaq, illit fjernsynimi takusarparsi. Kisianni paaserusunnaq Angunnguaq taanna kinaana? Angunnguaq ulluinnarni Katuami teknikeritut atorfeqarpoq. Taava aamma Nunafrontimi siulittaasuuvoq. Pingasunik paneqarpunga. Ja, tassa inuunera ulapinneq. Ja. Tassa, Angunnguaq, illit arlalinnik filmiliaritinnikuuvutit nunatsinni, Danmarkimi aamma Skandinaviamiit. Suna allaanerussutigivaa kalaallinut ilaalluni? Immaqa aningaasat. Ila Bornip peqataanikuuvunga taava Tyndisimi. Taakkua immaqa aningaasartuutai annertunerujorujussuupput, tassa taanna assigiinngissutaa ila qanoq kalaallit filmiliat taama aningaasaliiffigineqartaraluarunik qanoq aamma ingatsissagaluarpat ila. Akuersuuvutit. Ja, tassa taanna oqaatigiuartarnikuusarput ukiorparparujussuarni ila una soorunami budgetseqarnerulluta filmiliortuugutta ila torrannerujorujussuusinnaapput. Massakkut soorlu filmiliortarpugut sipaarniaannaavilluta pilluta piffissaq suleqatigisassagut piffissarlu taakkua imaattoq sipaarniarfigalugit taamaasilluni artornalaartorujussuusarpoq filmiliorniarneq. Qaqqat Alanngui ukiut marluk suliarivat, taama paasivara. Ja. Unalu nanginnera aamma sivisunerujussuarmik suliarivat. Oqaluttuarisinnaaviuk taanna? Tassa taamanikkut unnuap taarnerpaaffiani suliaralugu tamassuma nalaani manuskriptia naammassinikuugama aamma. Taamanikkulli eqqarsaataanikuuvoq suliarinissaa. Taava kisianni allanik isumassarsiaqarluta piga taama filmi alla, projekt angisoorujussuaq, kisianni taanna unikkallarnikuuvoq tassa aamma aningaasassaaleqineq pissutaalluni. Taava taamaasilluta 2017-imi Alanngut Killinganni qaqeqqikkatsigit. Tassanilu aallartisarluta. Siullermik eqqarsaatigaluarutta filmiliussalluta tassani kisianni aningaasassaqareqarnerasi pissutaalluni, kinguariarluni. Taava kinguaqqikkami aatsaat 19-imi taava filmiliarivarput. Taava naammassigatsigit tassani kingorna aasinaasiit aningaasat. Taava ukioq ataaseq uninngavoq filmiliareerlugu. Taava katiterlugu aallartipparput 2020-mi. 21-milu piareerluni. Taava corona takkuppoq. Taamaakkami aatsaat massakkut tassa saqqummilerpoq. Aap, ingerlanera sivisuulaarpoq. Ja, sivisungaatsiarpoq. Taama oqarluarnersoq. Kiisa qiinnannguna. Kiisa utoqqalivugut. Yes, oqaluuserisarput tassa una Alanngut Killingani. Alanngut Killingani pilerisaarutaa tassa traileria atagu takulaariartigu. Hej, jeg hedder Andreas. Er du Tuma? Hvis du mener Duma, ja, så er det mig. Vi vil rigtig gerne ud at sejle. Vi har hørt, at du er Fyns bedste guide. Hey, Tuma. Hej med jer. Så er vi klar til lidt eventyr. Jeg henter lige jeres bagage. Jeg er tilbage om 3 timer. Hold øje med uret. Husk, I er danskere. I kommer altid til tiden, og gerne 5 minutter før. Vi har fundet nogle menneskeknogler. Du tror snart vel, det er dyreknogler? Nej, nej. Nej, nej, det er menneskeknogler. De lå begravet under nogle sten. Du lod dem vel være i graven, ikke? Nej, nej, jeg har dem her. Vi skulle jo have nogle souvenirs, ikke? Pissanganarpasik assorsuaq. Malik, qanoq oqaluttuarisinnaaviuk, imarisai immaqa tamaat oqaluttuarinngikkaluarlugu pilerisaarillutit? Ja, spoilerinaveersaarlunga qanortoq una oqaluttuarilara. Tassa filmi siullerminngaanniit ukiut arfineq-pingasut qaangiutereerput. Taamalittarivarput tassa angunnguup imaattorisaa, rollerisaa Tuuma. Itsimi taanna aamma ilaallatsiarpoq. Taavalu Tuuma tassa turistinik angallassivoq. Taavalu taassuma kingorna eqqumiitsukkut ippissaarneq pisoqarpoq. Taava allamik oqaluttuaqqippallaarsinnaanngilanga, inuit isiginnaariartariaqarpaasinnaa. Yes. Ja. Tuuma angunnguaq. Tassa inuusunnerungaatsiarlusi taanna siulleq immiupparsi. Massakkut qanoq ippa, kisimiippajaaq ilaavutit siullermik ilaasininngaanniit? Ja, tassami siullermik peqataasut, ja. Ja, taamatuppajaaq. Taamatuppajaaq. Ja, immaqa. Oqaaseqarpallaarsinnaanatalu. Kisianni qanoq ippa? Soorunalimi massakkut tamatta misilittagaqarnerulersimavugut, isiginnaartitsinerup tungaatigut, kisianni teknikkip tungaatigut aamma assut siuariarsimavugut. Malunnarpoq massakkut suleriaaserput, qanoq oqassaagut, professioneliunerulluni. Inersimaneruusi immaqa. Aamma taanna. Taavalu taamanikkut pissanganarami ilaa, filmiliorpugut, kisianni massakkut arlaannik torrattumik sanassaagut ilaa. Oqaluttuap nassaariniarnera qanoq issimava? Tassa nalunarlunilu nalunanngilaq. Taamatut eqqarsaatit. Immaqa aallaqqaaterpiaq oqaluttuartaa aallartippoq taamanikkut siulleq filmiliaralugu. Taamanikkut eqqarsaatigeqqaarpara imaattoq nanginneqarumaartoq. Taava kisianni sivisuumik nalullugu ilumut nanginneqassanersoq. Taava tassa eqqarsaataa pinnguarillattaarlugu inerikkiartulerama kisianni naggataani taavalu filminnguusavilluni. Soorunami sivisulaarpoq. Kisianni nalunalaartarluni taakkua oqaluttuartaat taakku suliarinissaat. Manuskripti naammassereermat aamma kingorna suliaringaatsiarparput. Imaattoqarlunga qanormaanna taasarpaat. Rådgiverit marluk tassani ikiorpaat. Siunnersortit. Siunnersortit. Taava kritiseertarlugit suliakka taava uanga ila annerussuartarlunga. Taava kisianni imaattortarlugit soorlu tusarnaartarlugit, aap, okay, ja, ja, paasinarpoq, aap, uku aaqqilaassavakka, taava aaqqissorlugu taamaasillugu. Angunnguaq, Malik suleqatigalugu qanoq ippa? Pikkunaqaaq. Aamma Malik assut suleqatigalugu assut nuannertarami, aamma uani paaseqatigeqqissaarpugut suniarnerluta. Taava Malik oqinaarunarpaanga suleqatigalugu ila uanga ataaseertarakkit imaassinni. Ja, ilumoorpoq. Taava tassa ima suliarput tassa qanoq pinngortitamiinnerput pikkunaraluaqaluni nukersorlutalu kisianni suleqatigiinnerput oqitsuaraavoq nuannerlunilu. Tassa taanna imaattoq malunnartorujussuuvoq ukiut taakku arlallit ingerlasimanerat ila aallaqqaammut filmimi siullermi ilitsersuingaatsiartariaqarnikuuvunga. Uani uannut oqinneruusappoq ila ukua piginnaaneqalernikuunngaarmata oqarfigisariaqarutipajaarnikuugami oqarfiginerlu. Do your work, imaluunniit. Ja. Taava taamaasissappunga ilaannikkut misiginngittarpungaluunniit popcornilerlunga isiginnaarlunga. Malik, tassa Qaqqat Alanngui isiginnaarnikuuarput kalaalerpassuulluta. Katuami biografertarfimmi, tassa filmertarfimmi isiginnaarneqarnerpaanut ilaavoq. Eqqaamasara malillugu kisianni isiginnaarneqarnerpaanikuuvoq 10.000 missaannik isiginnaarneqarnikuugami. Massakkumi uunga Alanngut killinganni saqqummertissamut qanoq naatsorsuuteqarpit? Imatut naatsorsuuteqanngilanga, kisianni neriunnarpunga tassa inuit nuannarissagaat taavalu akuerissagaat nummer to-tut tassami. Qaqqat Alanngui silarsuaanut atasumut. Soorunami nuannissuuq nuannarineqaruloorpat, plussiuqutaangaatsiassaaq ilaa. Kisianni tassa uagut nuannarisarput aallullugu tassa filmiliuinnartoq taanna pingaarnerpaajugunarpoq premierernissaq taanna qilanaarsuarparput. Taamaasilluta. Taamani saqqummersitsigavit tassa Netflixeqanngilaq imannak taavalu aamma internettikkut filmernissamut, streamernissamut periarfissat allarujussuupput. Taamaalillutit DVD-nngortitsinikuuvutit aamma. Massakkut DVD-lluunniit immaqa iluamik eqqaaneqarpiarneq ajorput. Qanoq iliussavisi? Tassa ullumikkut DVD immaqa oqaatigineqaannarsinnaavoq akilersinnaanngillat. Pisisoqarpiarneq ajorpoq. Pisisoqanngavittarpoq. Taava kisianni teknologi ineriartorpoq qujanartumik, taava allatut tuniniarsinnaanngornikuuarput, tassa soorlu Vimeo-mi video on demand taanna taamatut taaneqarsinnaavoq. Taava inuit taanna pisiarissavaat imaluunniit attartorlugu, taava downloaderlugu. Kisianni taanna massakkut pinavianngilaq. Filmeq immaqa festivalini ilaasaqattaaqqaartussaassaaq, piffissaq ingerlaqqaalaarumaarpoq. Taavalu neriuutigivarput Sisimiormiut taavalu Ilulissarmiut tassa attavigisussaavarput, tassani aamma premierertussaassooq. Illoqarfiit sinneri imatut pilersaaruteqarfiginngikkallarpugut. Qanormi naatsorsuuteqapajaarpit, tassa pilerilereerpusi tassami takutitseqqaarneqarnissaanut. Sunaana taanna misigissuseq pigineqartartoq takutitseqqaarnissaanut? Tassa nalunarpoq nassuiagassaanngilaq iluamik, kisianni tassa taanna pissangarujussuarneq taavalu ingammik inuit nuannariunik filmeq taanna qanoq pinerpoq nuannaarujussuarneq. Misigissuseq tassaniikkami, uanga naluara qanoq nassuiassanerlunga, immaqa nalunnginnerigaluarpaaluunniit. Ila uani pissanganartuuvoq ila tassa qaqqat alannguit ila tassa inuit biilernikuugamikku. Meeqqat, mikisuaqqat, soorlu takugaangamikku, angatuuma ila. Tamassi ukiut arlallit ingerlareermat ila. Soorunalimi pissangavoq inuit qanoq tigussaneraat. Kisianni filmi allaavoq, isumaqarlunga torranneruvoq siullerminngaanniit, siulleq aamma nuannerluni aamma. Kisianni filmi allaavoq ila ukiut arlallit taakku ingerlareermata. Kisianni taanna soorlu inuit, isumaat. Ja. Taava uummateqarfigamikku ila, soorlu meeqqat. Ka angatuuma, savitsikka annernerpa ila taanna. Suli aperisarput. Taava qanittumi Katuami silataaneeruttorlugu meeqqat aamma sanioqqupput aasiit. Ka angatuuma, taava qiviarlugu. Ka utoqqalisimavaat. Tassa qanoq inuit, ja, biilernikuuaat ila. Kisianni una eqqumeeqqutaanikuuvoq filmiliornerup nalaani ila. Tassami qaqqat alannguani ila qaniusattorujussuugami taava filmiliornerup nalaani eqqaamavara ataasiarlunga eqqarsarlunga. Ka eqqumiik filmiliorluni massakkut soorlu qaqqat alannguit, kisianni qaqqat alannguanngilaq una. Kisianni universia taanna qanikujunnermik tassunga. Imaat mind blowernalaarpoq tuluttut oqaatigalugu. Aap. Siunissamummi qanoq pilersaaruteqarpit, Malik? Tassa neriukkaluarpunga soorunalimi ingerlaannarsinnaasallunga filmiliorsinnaallunga assigiinngitsorpassuarujorujorujussuarni. Kisianni tassa taanna nalunartorujussuugami piffissaq ila soorlu ukiut qassit 14-imik kingullermik filmimik sanavunga. Ukiut qassit qaangiuppat kisitsisinnaanngilanga iluamik arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Taamatut qasunartorujussuuvoq utaqqilluni sivisoorujussuarmik. Taavalu taanna, tassa taanna aningaasarsiorneq ila aamma imatut nipeqarpalukkaluarpoq qinnuuluuginnaavissuugut. Kisianni tassa filmiliorneq akisuvoq. Ingammik torrattumik sananiaraanni. Taava kisianni una aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq filmiliornermi ila budskabit assigiinngitsut anninneqarsinnaapput. Apuunniakkat. Ja. Torrattorujussuarmik taavalu soorlu takuneqarsinnaavoq ila qaqqat alannguit 10.000-inik takuneqarnikuuvoq Katuami. Arlaannik budskabeqartuugami ila inuit 10.000 eqqussavakka taamaasillugit. Tassa taama sakkortutigisinnaavoq filmit. Taamaattumik qallunaat taallugu undervurdererneqarpallaarpoq filmi. Isumaqarpunga. Soqutigineqanngippallaarput immaqa. Ja, taama. Ja. Filmi sakkortunerujorujussuupput ilisimasatsinninngaanniit. Aamma soorlu dokumentar saqqummeraagamik ila aalassatsitserujussuartarput. Assigiinngitsunik, politikkikkut aalassatsitsillutik nikisitserujussuarlutilluunniit. Tassa taama sakkortutigisinnaapput filmi. Taanna eqqarsaatiginerulertariaqaraluarparput tamaani nunatsinni filmi sakkortunerujussuuvoq. Aap. Angavutit. Ja. Aap. Illuaniitit ikkua arnat aperilaasiikka, Lone, Laila, Arnaq, qaqqat alannguit takunikuuisiuk? Ja. Ja. Qaqqat alannguit qasseriarluta takunikuunerparput aamma ima DVD, aamma suli DVD-tigivarput. Niviaaluutik isiginnaartarpaat feelinngornikuusimagami aamma feelitigivarput. Taamaammat ukiuni arlariinni isiginnaartarnikuuvarput ataasiarnata. Taamani imaattoq saqqummermat arnaq mikigami. Imaattoq qatanngutinnut pulaarluni. Sunaaffa qaqqat alannguarsimasoq. Taava ersinartunik isiginnaaraangami unnukkut sinilluarneq ajorami. Nammineq eqqaalaarsinnaavaa taanna immaqa. Eqqaamani. Nå, kisianni torraqaaq assut, tulluusimaarnaqaasi aamma. Taava angalasartuulluta imaattoq ila assigiinngitsutigut, soorlu tuttunniarnermi aperineqartarpugut, qivittunik takusarpisi? Qanorooq? Uanga. Tassami ila soorlu uanga inuk kisima angalasinnaasarpunga aamma asimi qimataallunga. Qivittumik naammattuinikuunngilagut. Kisianni aapparalu imaattoq meqquitsumik qatsorsiilluta niugatta anorlingaatsiartoq qimmerput ilagalugu. Imaattoq. Qoorortaagami taava qoorortaasoq pisorujoorniarluttasiorluta imaattoq uinngiarfigitikkatta. Tamaanilluta taava eqqarsanngilagut kisianni ersaarimmik aamma uinngiarfigiteqqikkatta taamatut. Immitsinnut qiviaratta tusaaviuk? Tusaavara. Taava ima qimmerpullu imatut annertunerusumik imaattorani. Quilertaamerpugut tassani ila anorleruttormat uungaara uinngiarfigitilluta ersittoqaranilu. Taava inuit tamakkuninnga qivittunik nuannarinnittut Nordafarimi taqqavani kujasissumi qivittoqarnerartaramikku. Okay. Taavalu ulloq alla Nordafarimut niulluta aallerluta qatsungasorujussuusoq ingerlaleruttorluta tassanngaannaq taqqamanngaanniit nakkaasoqarpalulerami. Aamma tassani imaattoq qivialaarpugut immitsinnut. Aatsaannguamik soqanngitsoq. Nå, imaqaanni terianneq. Aap. Aallapallallutalu. Yes. Filmi. Qujanaq. Filmi uagut pissamaaritiginngaatsiarparput saqqummernissaa. Aamma qilanaarivarput. Torrak. Yes. Isiginnaartussaqalereerpusi. Yes. Malik Angunnguaq, qujanarujussuaq unnuk manna aamma peqataasinnaagisi, qilanaarnaqaaq isiginnaarnissaa. Qujanaq. Naalagaat allarluinnarmullu saasaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissakkut suleqatigiiffiata WHO-p imminut toquttarneq akiorniarlugu ullorititaa septembarip ulluisa qulinganni, tassa arfininngorpat, pisussaavoq. Ulloq malunnartinniarlugu nunatsinni assigiinngitsunik aaqqissuisoqarpoq. Nuummi pisussanik aaqqissueqataasoq Inuk Boorup Bang maanna attaveqarfigaarput. Haluu Inuk. Haluu. Hej. Siullermik sooruna imminut toquttarneq nunarsuaq tamakkerlugu ulloqartinneqartartoq? Soorunalimi naluara soorpiaq taanna pilersinneqarsimanersoq, kisianni ajornartorsiut nunani nunarsuarmi tamani takussaammat, taamaammat taanna ulloritinneqartarpoq. Taavalu nalunngisakka ima tunngavigalugit soorlu qulequttamik aalajangersimasumik ima samminnittoqartarpoq nunani allani aamma soorlu assersuutigiinnarlugu neriuuteqalernissaq siunertaralugu oqariartuuteqarneq pineqartarpoq assersuut. Inuk, tassa Nuummi pisoqalerpoq. Nuummi susoqassava? Nuummi Nuutoqqami ima Sassuma Arnaata eqqaani ima ataatsimoorniarpugut, tassanilu imaq sinerlugu imaluunniit sineriak sinerlugu qeqqilluta avammut ima isiginnaarniarpugut imaluunniit 5 minutsilu nipaasimaaqatigiilluta. Oqalugiartoqassava? Naamik, oqalugiartoqassanngilaq, oqariartuuterput uaniippoq, soorlu imminut toquttarneq eqqarsaatigalugu ima misigissuserpassuarnik nassataqartarami taava ilagivaat kiserliorneq. Taava uani oqariartuutiginiarparput una ima kisimiinnginnatta, aammalu tamatta qanoruna. Ataatsimoorluta tassani peqatigiissinnaagutta arlaatigut misigisinnaassagatta kisimiinnata aammalu peqateqarluta inuunermillu neriummik peqalerluta. Aaqqissuussap una suna siunertarivaa? Siunertarivaa imminut toquttarneq pinaveersaartinnissaa. Uani Sassuma Arnaata, qanoruna, eqqaaniinniarnitsinnut una oqariartuutigivarput nammineq uagut kalaallit, qanoruna, piorsarsimassuserput aallaavigalugu kiisalu aamma imaattorput, qanoruna, qanormaa taasarpaat. Piorsarsimassuserput kiisalu oqaluttuatoqqat aallaavigalugit imaattoq. Nukinnik aallerfigerusullugu Sassuma Arnaa. Sassuma Arnaa qangarniilli taanna arlaatigut ileqqoq ileqqut inuiaqatigiinni ileqqut malinneqanngikkaangata arlaatigut inuiaqatigiinnut pillaassarami. Taava taanna ima pillaaneq ullutsinnut soorlu isiginiassagutsigu imatut eqqaasinnaavarput ila qanga inuunnginnatta, ullumikkut inuugatta, taava sassuma arnaanut ima qanoruna nersorinnilluta saaffiginninniarpugut. Imatut paasillugu uagut nunaqqanut iliorutta, sassuma arnaa ornillugu, isaassalerlugu ornillugu, perlaajarlugu, nujarsuissalillugit pigutta taavaana suna pissarsiarisinnaanngipput tassalu inuuneq. Inuuneq, inuunissatsinni tunisarnikuuaatigut sassuma arnaata. Naatsunnguamik taamatut oqaatigalugu. Arnaq, kikkut peqataasinnaappat aqagu pisussamut? Kikkulluunniit peqataasinnaapput kisianni uani psykologit kalaallit arlaqarluta naapittarnitsinni una eqqarsaasersuutigisimavarput, sulinitsinni ulluinnarni taanna nalaattaratsigu aamma kisianni uaguinnaannginnami ajornartorsiummik kivitsisinnaasut. Inuiaqatigiit tamatta eqqugaasaratta taamaammat taanna kikkulluunniit nukissaqartut, peqataarusuttut, aammalu immaqa qimagaasimasut arlaatigut ima ilaminnik eqqaamanninniarlutik tassani peqataasinnaapput. Uagut sassuma arnaata eqqaaninniarpugut. Taava eqqarsaatigivarput una ullumikkut mutiugatta social media atorusuttorujussuuarput. Soorlu Assiliini aqqutigalugu taava takutissinnaavarput kikkut imaluunniit qanoq amerlatigisut takkuttut. Taavalu tassani soorlu sinerissami aamma immaqa sumiiffinni assigiinngitsuni inuit taamatut katerillutik ataatsimoorlutik pigunik assiliillutik FB-miluunniit imaluunniit Instagramimi ikkussuillutik. Tassuuna taava takussavarput kisimiinnata aammalu ataatsimoorfeqarluta. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik Inuk Borre qujanaq attaveqarfigisinnaagassi, aqagulu iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Isiginnaartartutsinnut oqaatigisinnaavara Tusaannga tassalu sianerfigineqarsinnaasoq, SMS-erfigineqarsinnaasorlu ammammat. Tassa misigisimaguit sammisamut atatillugu oqaloqateqarnissannik pisariaqartitserlutillu tassunga sianersinnaavutit. Unnuk manna pulaartutsinnut aamma qujaniarpunga, arnanut pingasunut tuttunniallammaat, tassa kalaalimineerlammaat, immaqa taama taagassi. Ilissilu aamma filmiliortartut ajunnginnerpaamik kissaapparsi. Pissanganaq, pissangaqataavunga. Uangalu isiginnaartartutsinnut qujanaq unnuk manna isiginnaarsinnaagassi. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.